أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, kita ucapkan segitu syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dapat meneruskan kuliah umum kita. Pada bulan lepas kita tak dapat laksanakan kerana Ustaz Asaluddin pergi umrah. Jadi dan sebenarnya minggu ni juga sepatutnya Ustaz Irfan, tapi Ustaz Irfan bapa mertuanya telah kembali ke rahmatullah. Sebenarnya dia balik masa bapa mertua dalam keadaan kritikal tu, dia dah balik ke Jakarta. Dan masa dia dah nak balik ke sini semula kita ya, sampai di airport di Soekarno Hatta airport tu, jadi dapat maklumat menyatakan ayah nenek bapa mertuanya telah meninggal. Jadi maka dia terus kembali semula ke rumah dia di Jakarta. Bandung, dia Bandung 2 jam daripada Jakarta. Dan tadi dia SMS kat Nah, dia kata dia baru akan pulang balik ke sini semula hari Ahad. Hari Ahad. Jadi dia minta maaf tak dapat, sebab anak SMS banyak kali kat dia. Anak kau semua tak menjawab kan. Jadi anak tak sangka maknanya berlaku satu peristiwa yang agak menyedihkan keluarganya. Jadi dalam keadaan yang tak melangkabut juga nak mencari siapa yang nak ganti. Anda tanya juga beberapa ustaz, tak dapat. Jadi akhirnya alhamdulillah dalam ni ada Ustaz Musa. Jadi ada call dia, alhamdulillah Allah izin Ustaz Musa sanggup untuk datang pada malam ni. Dan untuk pengetahuan semua, sebagai ta'aruf ringkas, Ustaz Musa nama penuhnya adalah Musa Syaraf. Musa Syaraf berasal dari Surabaya. Daripada Surabaya. Dia bukan Syaraf. Syaraf. Berasal dari Surabaya dan beliau sekarang tengah buat PhD dalam Suluddin di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan beliau teman rapat, teman baik kepada Ustaz Ustaz Irfan. Dan sebenarnya untuk pengetahuan juga, anda sendiri pernah bermusafir bersama dengan Ustaz. Kita naik satu bas, kita pergi ke sekolah Islam terpadu di Garut, Bandung. Jadi sebab anak Ustaz pun ada belajar di sana. Jadi masa anak pergi sana tu tahun lepas. Jadi dapat bersama naik bas sekali, kita bertazkirah bersama, kita makan bersama apa semua lah, alhamdulillah. Dan jadi dari situlah hubungan alhamdulillah maknanya berterusan sampai ke saat ini insya-Allah. Jadi pada malam ni kita akan Ustaz akan huraikan tajuk interaksi dengan Al-Quran. Interaksi dengan Al-Quran. Kita dah ubah sikit tajuknya. Interaksi dengan Al-Quran. InsyaAllah tanpa dengan masa, ada masa pada Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Alhamdulillah, nasyukurullah, kita bersyukur kepada Allah diberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ukhuwah, nikmat kesehatan, dan juga nikmat kelapangan masa, sehingga kita boleh dipertemukan di dalam majlis yang insyaallah kita berdoa menjadi majlis yang penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Shalawat serta salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tauladan dalam kehidupan kita di dunia untuk mencapai kebahagiaan di akhirat insyaallah. Ikhwan dan akhwat sekalian yang dimuliakan Allah, tadi sudah diperkenalkan secara singkat. Nama saya Musa Syaraf. Nama ini boleh kalau untuk orang Indonesia. Saya dari Jawa, jadi kalau nama ini juga boleh. Jadi suatu ketika mencerita sedikit masa kecil dulu, masa di Mahat, sakit, kemudian pergi klinik. Dia panggil bukan Musa Syaraf, dia panggil Musawarah. Ketika dipanggil Musawarah, saya tengok wanita ada yang maju, ini siapa ini? Saya pun tanya pergi depan, siapa yang dipanggil? Musa Warah katanya. Ini Musa Syaraf. Oh ya, tersilap. Oke, tunggu dulu katanya. Kemudian tunggu depan pintu dokter. Ketika dipanggil oleh pembantu dokternya, berubah ke Musyarafah. Jadi dua namanya sebenarnya tiga. Muhammad Musa Syaraf, Ibnu Ghazali, Ibnu Jufri. Jadi tiga nama jadi satu orang. Itu sekedar untuk tambahan perkenalan. Alhamdulillah sudah nikah dengan dikaruniai oleh Allah 5 orang anak. 3 orang lahir di Malaysia. Saya di Malaysia sudah sejak tahun 99. Mulai datang hujan, balik sudah ber-7. Sekarang beli tiket mahal, ber-7. Yang paling kecil 2 tahun, yang sulung tingkatan 1. Insyaallah tanpa melewatkan masa, insyaallah kita akan coba mengkaji satu bahasan yang diberikan amanahnya kepada saya. Sebelumnya tajuk amal jama'i. Kedatangan kita di sini termasuk amal jama'i. Tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr, itu termasuk dalam rangkaian amal jama'i insyaallah. Ikhwan dan akhwat sekalian yang dimuliakan Allah, insyaallah tajuk kita adalah berkaitan dengan at-ta'amul ma'al Quran. Tajuk ini insyaallah bukan tajuk yang baru, dan saya yakin ikhwan dan akhwat sekalian sudah pernah mendengar atau mengkaji atau bahkan membaca bukunya banyak terkait dengan muamalah ma'al Quran. Di antaranya ada Syekh Yusuf Qaradawi, Kaifan Ta'amal ma'al Quran, dan juga Syekh Muhammad Al-Ghazali, Kaifan Ta'amal ma'al Quran As-Sunnah, dan beberapa buku yang lain. Berinteraksi dengan Al-Quran, insyaallah pada hari ini tak ada Ustaz Irfan, Ustaz Musa pun tak apa. Saya selalu memulai dengan pertanyaan-pertanyaan, satu renungan yang sebelum kita memulai kepada tajuk kita. Pertanyaan ringan saja, apakah Al-Quran itu?
Tafadhol, ada yang jawab. Apakah Al-Quran itu? Kalamullah. Kalamullah. Singkat, padat. Cukup? Ada tambahan? Kitab. Ya? Al-Kitab. Ya? Al-Kitab. Al-Kitab. Ada lagi? Ya. Dia bagi markas sendiri ya. Mukjizat. Kitabullah atau kalamullah mukjizat sudah satu rangkaian. Ada lagi tambahan? Wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup? Bapak? Ada tambahan lagi? Tadi lebih lengkap lagi. Kalamullah atau wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Kebetulan saya belajar Al-Quran Sunnah untuk belajar tingkatan 5. Nah, ini ada tajwidnya tentang Al-Quran. Dengan perantaraan malaikat Jibril, saya tambahkan ini. Dengan perantaraan malaikat Jibril, al-muta'abbad bi tilawatihi, yang membacanya adalah ibadah. Ini perbedaan dengan kalam yang lain adalah ketika kita membaca Al-Quran itu beribadah atau mempunyai pahala. Ini definisi atau pengertian Al-Quran. Selain definisi ini, agak-agak yang kita pikirkan apa tentang Al-Quran? Syifa, obat, hiasan dinding, atau ayat 1000 dinar. Baru tadi saya mengajar di satu pejabat di Ampang. Jadi selalu kalau di dapur habis saya mengajar Al-Quran, ada ibu-ibu. Dia tanya, setelah mengajar dia tanya seorang, Ustaz, saya gede, saya tampal di gede itu ayat 1000 dinar. Macam mana hukumnya, Ustaz? Agak-agak niat puan apa saja kan? Dia agar tak ada orang yang kacau gede saya. Ada yang boleh bantu jawab terkait dengan tambal menambal ayat Al-Quran? Oke. Ini berkaitan dengan Al-Quran. Mungkin yang terbayang dalam pikiran kita syifa, hujan, petunjuk, apa lagi? Ya, Destur, konstitusi. Banyak sekali, tapi nanti coba kita akan kita bahaskan ada sesuatu yang lebih besar dari itu semua. Pertanyaan yang kedua, apa kewajiban kita terhadap Al-Quran? Masing-masing saya yakin ada jawabannya. Nanti kita akan bahas bersama insya Allah. Ini sedikit renungan-renungan yang kita coba arahkan kepada pembahasan kita pada malam hari ini insya Allah dalam 1 jam. Ini ada dalam 40 slide, tak tahu cukup Mas. Setelah kita mengetahui kewajiban kita terhadap Al-Quran, berapa lama interaksi kita dengan Al-Quran dalam sehari semalam? Berapa lama berinteraksi dengan Al-Quran dalam satu hari? Sekali. Sekali itu berapa jam? Agak-agak ada 1 jam? 5 menit. Alhamdulillah masih sempat 5 menit dalam satu hari. Nah, ini pertanyaan ini kita kembalikan kepada kita masing-masing. Berapa lama interaksi kita dengan Al-Quran dalam satu hari? Kita kembali terus
tingkatkan kualiti pertanyaannya. Sudahkah Al-Quran menjadi wirid atau zikir harian kita? Tadi terkait dengan berapa lama interaksi kita. Kalau wirid ini biasanya mungkin setengah juzuk, 1 juzuk. Maknanya kalau 1 juzuk bagi orang yang baca secara sedang-sedang itu dalam 20 sampai setengah jam 1 juzuk. Kalau terus ya, kalau dia bagi-bagi mungkin lebih ringan. Pertanyaan berikutnya, ketika kita sudah interaksi kemudian menjadikan wirid harian kita adalah Al-Quran, sudahkah kita berusaha memahami dan menghayati isi kandungan apa yang kita baca daripada Al-Quran? Kullukum mutakallim Arabiyah. Semua boleh cakap Arab? Boleh ya? Insyaallah. Karena untuk salah satu alat untuk kita boleh mentadaburi yang akan sangat membantu kita dalam menghayati isi kandungan Al-Quran adalah kemampuan seseorang dengan bahasa. Sehingga dalam satu ayat disebutkan bahwa Allah turunkan Al-Quran ini dalam bahasa Arab la'allakum ta'qilun, agar kita berpikir dan terus berusaha untuk mencapai kandungan intinya. Yang terakhirnya adalah, ini istilah saya soal-soal ini, semoga boleh menjadi satu renungan untuk kita. Sudahkah Al-Quran menjadi cerminan atau cermin atau bahagian dari tingkah laku dan akhlak hidup kita? Ini yang paling ujung ya. Jadi pertanyaan yang susah juga nggak jawab, saya pun susah nggak jawab. Adakah Al-Quran sudah menjadi satu bahagian dalam kehidupan kita sehari-hari? Insyaallah kita akan mulai dari menjawab satu jawaban, formula jawaban yang saya coba sampaikan, nanti boleh kita diskusi. Jadi pertanyaan-pertanyaan tadi kita akan coba jawab. Ikhwan dan akhwat sekalian, ternyata Al-Quran itu bukan sekedar sesuatu yang kita pahami definisinya secara ringkas dari misalnya kalamullah al-munazzal min indillah ala rasulillah biwasitati Jibril al-muta'abbad tilawati misalnya, seperti yang kita sebutkan tadi, atau bukan sekedar sifat, bukan sekedar hiasan dinding, tapi sebenarnya Al-Quran ruh. Al-Quran ruh. Insyaallah kita akan bahas ini dalam sebuah ayat di dalam surah Asy-Syura, surah 42 ayat 52. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Ini ayat cukup panjang yang saya warnakan biru. Saya nak warnakan hijau, takut tak nampak jadi biru ya, jangan salah sangka. Kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Ayat 52. Ada ayat lain dalam Al-Quran yang mempunyai pengertian yang sama. Sebelum kita lanjutkan ke ayat berikutnya, kita coba tahu terjemahan ayat ini.
Allah berfirman, dan demikianlah kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad ruh, yaitu Al-Quran. Para ulama tafsir menyebutkan makna ruh adalah Al-Quran. Yang dimaksudkan dengan ruh itu adalah Al-Quran dengan perintah kami. Ayat yang lain di dalam surah An-Nahl, surah 16 ayat 2, Allah berfirman, yunazzilul malaikata birruhi min amri ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Ayat 2 16. Ada satu ayat lagi dalam surah Ghafir, surah ke-40 ayat 15. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, rafi'ud darajat dzul arsy yulqir ruha min amri ala man yasha'u min ibadihi yunziru yawmat talaq. Tiga ayat ini mempunyai maksud yang sama, di mana Allah, kita akan tema artinya. Kalau tadi lebih khusus tentang Al-Quran, kalau yang dua ayat ini lebih kepada wahyu Allah, termasuk kitab-kitab yang diturunkan kepada Nabi yang lain, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Daud, itu juga ruh bagi umatnya, bagi kaumnya. Dan Al-Quran adalah ruh bagi kita, umat Nabi Muhammad SAW. Dia menurunkan para malaikat membawa ruh atau wahyu. Jadi wahyu di sini digunakan menggunakan kata ruh dengan perintahnya kepada siapa yang dia kehendaki di antara hamba-hamba. Yang kedua tadi surat Ghafir, dialah yang maha tinggi derajatnya, yang memiliki arsy, yang menurunkan ruh atau wahyu. Kenapa Al-Quran dikatakan ruh? Kenapa Al-Quran dikatakan jiwa, nyawa? Qaul Quran ruhan. Keberadaan Al-Quran sebagai ruh ini oleh salah seorang pentafsir, As-Sa'di, salah seorang pentafsir yang masa kini dari Saudi, sekitar tahun 1200-an. Ada namanya tafsir As-Sa'di, Taisirul Karim Ar-Rahman Ibn Sa'di. Dia mengatakan, sama ruhan yang saya warnakan biru itu, hadal Quranul Karim, Quran ini sama ruhan, Allah namakan ruh, li'anna ruh yahya bihil jasad, karena dengan roh inilah tubuh kita ini boleh bergerak, boleh hidup. Seorang manusia dan seorang makhluk yang lain itu boleh bergerak dengan roh. Yang dinyatakan dalam banyak ayat, roh itu wa ma utitu minal ilmi illa qalil. Sampai setakat ini pun dokter perubatan dia tidak akan sampai tahu sejauh mana roh. Ketika ada kawan yang sudah lama tidak mempunyai anak dan akhirnya menggunakan satu teknologi perobatan bayi tabung, yang mampu dilakukan dokter adalah mempertemukan saja. Setelah itu tertampalnya di dinding rahim ibunya itu adalah kuasa Allah. Sehingga berapa kali coba, sampai 9 kali dia coba, tidak berhasil, dan alhamdulillah kemarin berhasil. Sudah 3 bulan. Ini berkaitan dengan roh. Kita kembali. Wal Qur'anu tahya bihil qulub wal arwah. Dan Quran disebut dengan roh, sebagaimana roh yang menghidupkan jasad manusia, maka Al-Quran ini menghidupkan hati dan menghidupkan jiwa-jiwa manusia.
ahya bihi masalihad dunya wad din lima fihi minal khairi katsirul ilmi wal wazir. Kandungan isi kandungan Al-Qur'an yang penuh dengan keilmuan, penuh dengan kebaikan, petunjuk, ini merupakan penghidup bagi manusia di dunia maupun di akhirat. Sehingga dikatakan Al-Quran itu ibarat roh. Kalau dalam sebuah hadis dinyatakan, kalau kita nak tengok baik tidaknya seorang ada dari hatinya, maka hati ini akan hidup, akan baik sekiranya ada baterainya. Baterainya itu adalah Al-Quran. Tanpa Al-Quran maka dia hatinya mati. Kalau hati mati maka kehidupannya sama ada seakan-akan tidak ada, seakan-akan tidak hidup. Ini sedikit tambahan saja sebagai keterangan. Jadi Al-Quran adalah roh dan kehidupan bagi manusia. Tanpa roh ini manusia tidak akan boleh hidup dengan baik dan benar. Di mana dengan ayat-ayat yang kita baca di dalam Al-Quran itu akan menggerakkan, boleh menggerakkan dan mempertahankan kehidupan manusia dalam kehidupan sehari-hari. Sehingga di dalam surah Al-Anfal, boleh ikhwan dan akhwat sekalian buka surah Al-Anfal surah 8 24 disebutkan di situ. Ada yang hafal surah Al-Anfal? Saya ini biasanya Al-Anfal wa Taubah dan Watab. Kalau dalam bahasa dia dari luar kepala. Kalau bahasa Jawa Watab dari luar kepala. Di luar kepala maknanya tadi apa ya? Ya, saya bacakan di sini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilaihi tuhsyarun. Wahai orang-orang yang beriman, sambutlah, penuhilah seruan Allah dan Rasul apabila dia menyeru kepada sesuatu yang memberi kehidupan kepadamu. Agama Islam dengan Al-Quran sebagai kitabnya itu adalah kehidupan. Sehingga dikatakan di sini, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, memberikan kehidupan dalam jiwa seorang muslim. Apa kata beberapa ulama terkait dengan Al-Quran yang terkait dengan Al-Quran sebagai ruh? Syekh Yusuf Al-Qaradawi menyatakan Al-Quran adalah ruh Rabbani, kekuatan Rabbani yang akan mampu menghidupkan dan menggerakkan akal fikiran dan hati kita. Ustaz Syekh Rahimahullah Muhammad Al-Ghazali menyebutkan Al-Quran adalah kitab yang membentuk jiwa, membangun umat dan kebudayaan mereka. Membangun umat dan kebudayaan mereka. Kalau kita lihat sejarah salafus saleh, para sahabat, para tabi'in, tabi'in, ulama-ulama yang terdahulu, bagaimana ketika interaksi mereka dengan Al-Quran kuat. 10 tahun sudah hafal Quran, Masya Allah. Ini anak-anak kita, kalau kita mungkin sudah agak lewat ya. Dan kita tidak perlu menyesal kenapa dulu kecil-kecil saya tak menghafal Quran atau belum sempat, atau orang tua tak hantar saya pergi menghafal dan sebagainya.
hakikatnya nanti tetap ketika ada azan kita untuk meneruskan dalam interaksi kita dengan Al-Quran, Allah berikan kemudahan-kemudahan. Sebagaimana Al-Quran itu sendiri diturunkan ketika Rasulullah berumur 40 tahun, Abu Bakar 38 tahun, Umar lebih muda lagi 2 tahun dibanding Abu Bakar. Tapi kemudian mereka menjadi hafid ya. Ada sebuah cerita, ada yang umur 50 tahun dia baru menghafal, baru mulai menghafal dengan semangat yang dia miliki, dan alhamdulillah kemudian menjadi seorang hafid ketika umur 80 tahun, dan setelah itu meninggal. Masya Allah. Jadi tidak ada kata terlambat insya Allah untuk kita terus mendekatkan diri kita kepada Al-Quran. Muqtadayatul iman bil Quran. Kita sudah mengetahui bagaimana kedudukan Al-Quran yang begitu penting dalam kehidupan seorang muslim. Maka ketika kita menyatakan bahwa kita beriman kepada Al-Quran, mesti ada perkara-perkara yang mesti kita buat sebagai bukti keimanan kita kepada Al-Quran. Yang pertama adalah tilawatuh. Jadi kalau kita menyatakan bahwa kita beriman kepada Al-Quran, maka kita mesti terus membacanya. Sehingga Al-Quran itu dinamakan Al-Quran dari perkataan bahasa Arab Qur'an menjadi Qur'an. Itu hakikatnya bacaan yang terulang-ulang terus, bacaan yang diulang-ulang. Sehingga kalau beli Al-Quran cantik-cantik dari ketika umroh atau pergi haji, beli Quran yang tinta emas, lepas itu simpan dalam almari, takut ada yang curi. Ini fungsinya tak boleh diambil manfaatnya. Ada kalau ambil dunia Quran itu hadiahnya tadi itu seharga 36.000 Quran yang terbitan Malaysia tinta emas. Kebetulan pemenangnya yang kedua itu murid saya Muhammad yang kecil. Jadi kebetulan dia mengaji sekolah di Darul Hikmah, saya mengaji Darul Hikmah. Yang masa itu juara kedua, juara pertamanya Tarmizi kalau itu dapat Al-Quran seharga 36.000. Saya pun tak tengok macam mana bayangkan 36. Biasa kita gunakan orang yang di media itu 12 ringgit. Tilawatuhu, ini angka-angka ini yang di depan itu adalah surah Al-Baqarah ayat 121, 35 itu surah, ada yang apa? Fatir ya. Surah Fatir ayat 29. Boleh dibacakan? Surah Fatir ayat 29. Ada yang hafal? Ada depan dia ada Quran dulu. Insya Allah kita akan coba bahas satu persatu nanti. Ini boleh dicatat atau kalau sudah pernah membacanya, insya Allah ini sekedar untuk mengulang kembali. Alladzina atainahumul kitaba, yang surah Al-Baqarah 121 itu. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa may yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Orang-orang yang telah kami beri kitab, mereka membacanya sebagaimana mestinya. Nah, ini tentunya tilawah. Maka tadi ada pertanyaan tadi, adalah kita luangkan masa kita membaca Quran berapa? Dalam sehari 5 menit, setengah jam, 1 jam.
dari 24 jam kehidupan kita sehari semalam. Hifdhu, kalau sudah menghafal dan sudah membaca, maka seharusnya kita meningkat kepada menghafal. Ada yang sudah menghafal 30 juzuk? Ada? Hafid? Kalau daerah hafid, digantikan tempatnya. Saya minta dia beritahu sih. Di dalam surah Al-Hijr, surah ke-15 ayat 9, Allah menyebutkan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ayat ini menunjukkan bahwa Allah telah menurunkan Al-Quran dan Allah yang menjaganya. Penjagaan Al-Quran yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah melalui salah satunya adalah hufad. Adanya hufad, para hafid itu adalah sebagai penjaga, sehingga nanti kedudukan orang yang hafal Quran ini Masya Allah dikatakan dalam hadis ahlullah, warga Allah, wa khasatuh, warga khususnya Allah, orang yang hafal Quran. Ya, untuk anak-anak kita, marilah kita terus kondisikan dengan Al-Quran di samping kita juga. Pilihkan sekolah-sekolah tahfidz, pilihkan sekolah-sekolah yang interaksi dengan Al-Quran banyak. Kalau kita sudah menghafal, maka tanggung jawab berikutnya adalah fahmuhu wa tadabbur ayati, memahami dan menghayati atau mentadabburi ayatnya. Insya Allah kita akan bahas ini secara khusus nanti pada slide berikutnya. Yang berikutnya al-amal wal khudu' li ahkamihi. Kita mesti mengamalkan dan tunduk kepada hukum hakam dalam Al-Quran yang kita baca, melaksanakan kandungannya. Ini surah 4, surah An-Nisa ayat 65, surah 33, surah Al-Ahzab 36 ayat 36, surah 38 itu surah Shad ayat 29, 47 itu surah Muhammad ayat 24. Yang berikutnya, kalau kita sudah membaca, menghafal, menghayati dan berusaha untuk mengamalkan, meskipun belum semuanya secara penuh, dakwatun nasu ilaih. Jangan lupa, kebaikan itu jangan kita miliki sendiri. Kita mesti mengajak orang lain kepada Al-Quran. Kita mengajak anak istri kita. Bagi suami, bagi istri juga begitu, mengajak suaminya dan anak-anaknya dan keluarganya. Bagi yang bujang, mengajak kawan-kawan, rakan-rakan dan juga adik-adiknya. Calon-calonnya tak apa ya? Itu nanti ada yang mengajak sendiri. Kalau sudah resmi baru. Iqamatu hududihi fil ardh. Ini yang terakhir, tingkatan terakhirnya adalah menegakkan hudud-hududnya atau peraturan konstitusi Al-Quran di muka bumi. Surah As-Surah ayat 13. An aqimud dina wa la tatafarraqu. Insyaallah kita akan bahas. Tadi terkait dengan menghafal. Ini saya kutipkan 2 hadis berkaitan dengan menghafal sebagai satu motivasi untuk kita. Sebuah hadis panjang, yang perawinya Ibnu Abbas. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabda Rasulullah, innal ladzi laisa fi jawfihi syai'un minal Qur'an
Sesungguhnya orang yang tidak ada dalam dadanya, dalam dirinya sedikit pun daripada Al-Quran yang dihafalnya, kal baitil kharib, maka perumpamannya seperti rumah yang rusak, roboh. Sunan Tirmidzi, hadis sahih. Insyaallah kita hafal Al-Fatihah. Ya. Ibarat kalau menghafal Al-Fatihah ini ya alhamdulillah. Kalaupun rumahnya bukan rumah banglo ya maaf ya. Semakin banyak hafal yang ayat yang dihafalnya, maka semakin kokohlah rumah. Iya. Lengkap dengan pintunya, lengkap dengan tingkapnya, lengkap dengan ceilingnya, lengkap dengan dinding yang tebal dan sebagainya. Kalau sedikit-sedikit mana yang mungkin ya pintunya kurang satu, tingkapnya tak ada penutup, boleh jadi. Jadi kalau kita ambil kalau dalam istilah usul fikih itu mafhumul mukhalafah, kefahaman terbalik gitu. Kalau kita memahami bahwa orang yang tidak ada menghafal apa sedikit pun Al-Quran diibaratkan seperti rumah yang rusak. Maknanya kalau hafalnya semakin banyak dan semakin interaksinya kuat dengan Al-Quran, maka semakin kokoh lah. Karena ruhnya dari kuat, baterainya kuat. Hadis yang kedua tadi sudah kita bacakan, Inna lillahi ahlin. Hadis riwayat daripada Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna lillahi ahlin, sesungguhnya Allah mempunyai keluarga, ahli keluarga, minan nas, dari kalangan manusia. Qalu ya Rasulullah, para sahabat bertanya, ya Rasulullah, manhum, siapa mereka itu? Qala hum ahlul Qur'an, mereka itu adalah ahlul Quran. Ahlul Quran di sini diartikan sebagai qari dan juga hafal, mereka yang terus berinteraksi dengan Al-Quran. Hum ahlul Quran, ahlullahi wa khasah. Hadis sahih Sunan Ibnu Majah. Insyaallah ini memberikan satu dorongan untuk kita banyak meningkatkan tambahan hafalan kita, insyaallah. Agak-agak ini artinya apa nih? Ma'al Quran ana al-lail wa atrafan nahar. Ya mudah-mudahan ini apa nih? Ma'al Quran ana al-lail wa atrafan nahar. Kita selalu berdoa dalam doa kita. Warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar. Siang dan malam, bersama Al-Quran siang dan malam. Allahu Akbar. Dalam surah Muzammil ayat kedua sampai ayat ke-6, bagaimana Allah memerintahkan Rasulullah SAW untuk qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Habis ini terkait dengan qiyamul lail untuk membaca Quran. Inna sanulqi 'alaika qawlan tsaqila inna nasyiatal laili hiya asyaddu wa aqwamu qila. Karena waktu malam itu sangat sesuai dengan kita baca Quran. Di saat orang tidur kita baca, masya Allah. Ketika ada kapas jatuh pun ada nampak suara, ya, karena sangat heningnya, maka disitulah sangat berkesan ketika membaca Al-Quran. Maka di sini berdirilah sepanjang malam. Illa qalila maksudnya sedikit yang tidur. Kita balik. Kalau kita yang terbalik ya, tidurlah banyak, bangun sedikit. Alhamdulillah kalau sempat sholat, pas sholat tidur balik. Ini satu yang introspeksi untuk diri saya pribadi dan kita semua, insyaallah.
nisfahu setengah malam, awil kusminu qalila, mungkin sepertiga malam, itu yang boleh kita lakukan sebelum subuh pukul 4, pukul 5, karena subuhnya pukul 6 subuh sekarang. Dalam surah Al-Isra, surah ke-17 ayat 78, Allah berfirman, Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Dirikan sholat ketika duluki syams, matahari terbit, maksud di waktu pagi, ila ghasaqil lail, ketika kegelapan malam, wa qur'anal fajri, dan terutama ketika subuh, Qur'anal fajri, karena sholat itu memang interaksinya dengan Al-Quran, sehingga disebut dengan Qur'anal fajri. Inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Barang siapa yang sholat subuh berjamaah, mendengarkan bacaan imam, Masya Allah, kana mashhuda, disaksikan oleh dua malaikat, dua shift malaikat. Malaikat yang bertugas malam, dia akan segera meninggalkan tugasnya untuk kembali kepada ke langit atau tempatnya semula, digantikan oleh malaikat yang bertugas siang hari yang datang subuh. Jadi pergantian shiftnya subuh, insyaallah. Sehingga sesiapa yang hadir berjamaah subuh tentunya didoakan oleh dua shift malaikat. Dan inilah satu keutamaan yang begitu besar, sehingga dalam sebuah hadis disebutkan, kalau Rasul, artinya adalah kalau seseorang tahu pahala yang Allah sediakan bagi orang yang sembahyang subuh berjamaah di masjid, niscaya dia akan datang meskipun dengan perangkat Allah. Jadi yang masih malas-malas, wah semangat. Tak ada ya, insya Allah semuanya subuh di masjid. Kalau tak boleh tadi malam, pagi tak boleh, tak apalah, kita ikuti hadis ini. Sedikit tak apa, tapi 5 menit tak apa, yang penting harus ada. Kata hadis ini, hadisnya panjang, kemudian ini kisahnya tentang seorang sahabat. Jadi bercerita terkait dengan kadang-kadang kalau pergi ke namanya Wadi Akik, satu semacam sungai ya, di kota Madinah itu dekat Jamiah, kampus Islamic University Madinah. Dia tidak ada air kecuali kalau musim hujan saja. Ketika musim hujan sempat ada yang meninggal tahun kemarin. Karena orang Arab ini kata kalau ada hujan, Masya Allah. Jadi cerita dulu ketika saya masih di sana. Kalau kita orang Malaysia, orang Indonesia, Thailand biasa hujan. Jadi kalau sudah hujan, beberapa kali saya di sana sempat hujan, itu kita lari berteduh. Orang Arab paling keluar rumah. Sehingga ketika kita lari berteduh, dia marah-marah. Isyanda, ada rizq, ada rahmah min Allah. Ini rahmat Allah, kamu lari dari rahmat Allah. Kita biasa kena hujan. Jadi ketika ada hujan kita berteduh. Nah, dia keluar. Ya, ceritanya di Wadi Akik itu ketika ada hujan memang penuh air. Nah, itu ada juga main-main situ hanya tenggelam. Nah, di sini di Wadi Akik ini sering kadang-kadang ada unta yang tidak bertuan, yang memang hilang atau memang unta liar, sehingga kadang-kadang para sahabat selalu jalan di situ. Ini nampak unta tidak ada pemiliknya, maka menjadi hadiah. Sehingga pertanyaan Rasulullah di sini, kata Rasulullah, afala yaddu ahadukum ilal masjid. Afala yaddu ahadukum ilal masjid, yang warna merah ini. Adakah seseorang di antara kamu tidak ingin pergi ke masjid? Faya'lam, maka dia belajar. Au yaqra, atau membaca.
ayatain, 2 ayat saja. Min kitabillah. Khairun lahu min naqatain. Maka itu lebih baik dibandingkan 2 unta yang dia dapatkan di unta-unta liar. Pagi-pagi sudah cari unta liar kan? Cari unta liar. Dapat dijual. Dan pagi berangkat sampai petang tak dapat, akhirnya hilang masa. Maka kata Rasulullah, afala yaqdu ahadukum, sekiranya seorang itu menyempatkan sebelum dia bekerja, sebelum dia cari rezeki, dia belajar, dia membaca, memahami 2 ayat min kitabillah, khairun lahu min naqatain. Daripada seseorang yang tadi sejak pagi lagi sudah pergi, takut nanti ramai orang cari juga, susah dapatkan. 2 unta itu tidak sebanding dengan 2 ayat yang dia baca. Wa salasun khairun lahu min salasin. Kalau dia tambah menjadi 3 ayat yang dia baca, akan lebih baik dibandingkan 3 unta. Wa arba'un khairun lahu min arba'. Dan 4 yang dia baca itu lebih baik dibandingkan 4 unta. Wa min a'dadihinna min al-ibil. Dan demikian juga seterusnya. Ini hadis sahih Muslim. Jadi kalau kita tidak sempat tadi ya, malam, pagi, setengah malam, sepertiga malam, sepenuh malam, paling tidak ini interaksi kita jangan ditinggalkan dengan Al-Quran. Ayat 5 menit, 1 menit. Sekarang di kemudahan di handphone semua ada kemudahan. Yang malu-malu bawa mushaf, ada yang malu. Kalau saya ada sedia, jadi saya kemana-mana bawa mushaf kecil yang boleh masuk saku. Kalau ini terjemahan tadi karena saya bawa untuk tahu maknanya. Tapi sekarang ada kemudahan handphone sebenarnya. Nah, ini boleh kita teruskan interaksi. Ketika interaksi kita berterusan dengan Al-Quran itu, hakikatnya kita harus tahu bahwa Al-Quran itu memang zikir. Terkadang kita bertanya dalam diri kita ini, zikir itu ya mengucapkan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, takbir, tahlil, la ilaha illallah. Mungkin beberapa orang memahami zikir seperti itu. Padahal hakikatnya Al-Quran itu adalah zikir. Sehingga ada dulu kalau jamaah haji Indonesia selalu dibekalkan ketika haji atau umrah itu dibekalkan buku doa khusus. Akhirnya itu yang dijadikan panduan bekalkan dia. Tidak hadiah, dia coba berusaha untuk menghafal apa saja yang ada di situ. Padahal sebenarnya Al-Quran itu sendiri, kalau dia baca Al-Quran itulah zikir. Ini ayat-ayatnya surah Al-Imran. Dzalika natluhu 'alaika min ayati wa dzikril hakim. Kami bacakan kepadanya, alaika kepada engkau wahai Muhammad, min ayat daripada ayat-ayat wa dzikril hakim. Nanti saya ada terjemahnya dalam surah Yasin. Wa ma'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dzikru wa qur'anun mubin. Quran itu adalah zikir wa Quran mubin. Shad wal Qur'ani dzidzikr. Dan Quran yang mempunyai atau sebagai zikir. Jadi kita berzikir dengan Al-Quran. Sebagai satu bentuk interaksi kita adalah kita berzikir dengan Al-Quran. Nah, ini mana-mana ayat tadi. Demikianlah kami bacakan kepada Muhammad sebahagian ayat-ayat dan zikir peringatan yang penuh hikmah. Ini saya tuliskan mana-mananya saja.
masih banyak nih, ada berapa slide lagi? Baru 16 dari 25. Dan waktunya sudah 10:30. Sebenarnya ada file juga yang lain terkait dengan daurah Al-Quran. Nah, ini penting juga. Nah, mungkin kalau Asyik Wasoli ada undangan sekali lagi, itu minta diundang. Mungkin saya cukupkan, insya Allah ini yang berikutnya itu masih memperjelas sebenarnya berkaitan dengan manzilatul tadabbur. Jadi apa yang mesti kita lakukan ketika kita memahami Al-Quran, menjadikan dia zikir, menjadikan dia roh. Maka terkait dengan memahami, mentadabburi ayat, maka di sini ada beberapa ayat yang tetap saya serahkan kepada majelis. Macam kita teruskan atau habis ini ya? Oke. Saya teruskan kepada terjemahannya saja. Saya bagi terjemahannya di sini. Bentar. Kita kembali dulu. Baik. Jadi ketika kita menjadikan Al-Quran sebagai roh dan kemudian interaksi kita dengan Al-Quran, dengan menghafal, membaca, jangan lupa bahwa kita mesti terus berupaya mentadabbur, menghayati dan memahami kandungan maknanya. Kenapa? Karena memang Al-Quran diturunkan untuk kita faham. Di dalam surah Shad ayat 29, ini ayatnya, Allah berfirman, Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayat. Kitab Al-Quran yang kami turunkan kepada engkau wahai Muhammad, mubarakun yang diberkati, liyadabbaru ayati, agar mereka menghayati, memahami ayat-ayatnya. Jadi tujuan Al-Quran diturunkan agar kita memahami. Wa liyatadzakkara ulul albab, dan agar orang-orang ulul albab, ahli ilmu, mengambil iktibar, mengambil pelajaran daripada ayat Al-Quran. Jadi kalau kita tidak mencoba dan terus mencoba untuk memahami kandungan Al-Quran, sebenarnya kita telah terlepas daripada tujuan asal diturunkannya Al-Quran. Orang yang mentadabbur Al-Quran, mencoba untuk memahami Al-Quran, hakikatnya tanda hatinya bersih. Di dalam surah Muhammad ayat 24, Allah berfirman, Afala yatadabbaruna Al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Surah Muhammad surah 47 ayat 24, Allah berfirman, adakah mereka tidak memahami Al-Quran, ataukah hati mereka dalam keadaan terkunci? Orang-orang kafir yang tidak mau mencoba dan mau berusaha untuk menghafal, memahami, menghayati Al-Quran, hakikatnya hatinya terkunci. Maka kalau kita balik, orang yang sentiasa berinteraksi dengan Al-Quran, hakikatnya hatinya suci, hatinya bersih, hatinya selamat. Ini ayat yang kita baca tadi, surah Al-Baqarah 121. Alladzina atainahumul kitaba, orang-orang yang kami berikan Al-Quran, mereka membacanya dengan bacaan yang sebenar, haqqa tilawati. Bacaan yang sebenar ini menurut ini terjemahannya, menurut Asy-Syaukani artinya adalah mengamalkan. Jadi maksud daripada yatlunahu haqqa tilawati itu membacanya dengan mengamalkan.
Dan ini merupakan kebiasaan para rasul, kebiasaan Rasulullah SAW dan salafus saleh di dalam mereka berinteraksi dengan Al-Quran. Ini kita mungkin sekedar pengetahuan saja. Umar bin Khattab belajar surah Al-Baqarah selama 12 tahun. Setelah khatam dia menyembelih unta. Nah ini ada, berarti ada riwayatnya. Biasanya kalau anak kita khatam Quran, kita buat satu majelis khatam Quran itu ada dasarnya dari sahabat. Sembelih kambing misalnya, atau sembelih ayam. Sebagai satu kesyukuran. Lamanya bukan karena lemah atau sibuk, tetapi tidak lain karena tadabbur. Disebutkan dalam riwayat yang lain, sahabat itu tidak akan berpindah dari satu ayat ke ayat yang lain sebelum faham dan mengamalkan. Allah. Kita sangat jauh. Hanya beberapa ulama tidak perlu kita bahas. Ini mungkin sedikit daripada Ibnu Qayyim rahimahullah dalam kitab Miftah dari Sa'adah halaman 221, beliau menyatakan, jika orang yang sedang bertadabbur melewati sebuah ayat, apabila kita membaca satu ayat yang ia perlukan dalam menyembuhkan hatinya, hendaklah ia mengulang-ulang meski hingga 100 kali atau sepanjang malam. Misalnya kita membaca di dalam surah An-Nazi'at, Fa'amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Diulang-ulang. Ketika sholat itu diulang-ulang sampai menangis, sampai menghayati. Itu dilakukan para salaf dan para salafus saleh. Untuk menimbulkan rasa di dalam jiwa, diulang-ulang. Maka sering kita kadang-kadang ada imam yang mengulang-ulang beberapa ayat-ayat berkaitan dengan neraka, berkaitan dengan ada agar hati kita lembut dan sebagainya. Membaca satu ayat dengan tafakur dan tafahum, memahami dan berfikir, lebih baik daripada membaca hatam tanpa tadabbur dan tafahum. Lebih boleh bermanfaat bagi hati dan lebih mampu mencapai iman dan merasakan. Ini salah satu ungkapan dari Ibnu Qayyim. Ini mungkin tidak perlu kita teruskan saja. Jadi untuk kita boleh mentadabbur dengan baik, diantaranya perlu ada tilawah dalam keadaan suci, itu tentunya lebih utama. Ini terlepas daripada khilaf adakah boleh seseorang membaca tanpa berwudu dan sebagainya. Tapi keutamanya dalam keadaan suci dan ada tilawah yang lain. Kemudian kita menjadikan Al-Quran itu sebagai lawan, seakan-akan kita sedang berbicara bahwa Al-Quran itu diturunkan kepada kita oleh Allah. Kita membaca dengan perlahan, khusyuk, tanpa harus cepat-cepat habis. Dan kita juga berusaha untuk mengulang-ulang, memfikirkan ayat yang sedang kita baca dengan perlahan-perlahan. Sekarang alhamdulillah terjemahan, tafsir semua mudah, sehingga tidak semestinya harus bahasa Arab. Sekarang terjemahan, Masya Allah. Meskipun sebenarnya terjemahan itu sendiri terkadang tergantung kepada yang terjemah. Ada bahasa-bahasa yang suka difahami dan sebagainya. Sebenarnya arahnya ke sini sebenarnya. Perbincangan kita ini poinnya. Jadikan Al-Quran akhlak kita.
Sehingga ketika Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha ditanya oleh sahabat, bagaimana akhlak Rasulullah? Maka jawaban Aisyah radhiyallahu anha, karena khuluquhul Qur'an. Rasulullah adalah Al-Qur'an berjalan. Akhlaknya adalah Al-Qur'an. Cerminannya adalah Al-Qur'an. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Adakah kita sudah sampai sejauh itu kita berusaha untuk menjadikan Al-Quran adalah akhlak? Allahu a'lam. Ya Rabbana, kita selalu membaca doa ini. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, huraian yang rasanya kita tak nak berhenti. Kita tak nak berhenti sebab terlalu banyak dia punya manfaat ya, bila kita mengkaji Al-Quran. Sebenarnya inilah kaedah yang sepatutnya kita ikuti. Kalau kita tengok para sahabat dulu, zaman sahabat dulu kan, mana ada kitab-kitab? Tidak ada kitab-kitab penulisan-penulisan, tidak ada kitab ulama dan sebagainya. Yang ada hanya wahyu. Dan wahyu itu belum lagi dalam bentuk tulisan. Wahyu ini dalam bentuk bacaan. Dalam bentuk maknanya ketetapan dalam hatinya dan dibaca, diulang-ulang bacaannya. Itu Al-Quran. Jadi kalau disebut Al-Quran zaman sahabat dulu kan bukan kitab macam ni. Bukan kitab macam ni. Sekarang Al-Quran kita tak boleh kata Al-Quran, kita terbayang pada kita ini Al-Quran, kitab. Tapi zaman Nabi dulu wahyu tak habis lagi, tengah turun. Jadi dia bukan bentuk kitab macam ni. Jadi betul yang Ustaz sebut tadi, banyak. Maknanya Al-Quran ini sebenarnya betul satu yang cukup ini yang kita nak faham. Dia adalah roh. Sebab tu ada Imam Santri ada sebut katanya masyhur. Saya ingat perkataan Imam Hasan Banna tentang roh. Roh menjadi. Maksudnya kamu adalah roh di jasad umat, dan kamu menghidupkan. Maknanya roh ini dihidupkan dengan Al-Quran. Jadi apa yang Hasan Banna sebut tu bertepatan dengan apa yang kita dengar tadi cerita kan. Maknanya Al-Quran itu sebenarnya roh. Maknanya Al-Quran ini dia sepatutnya menghidupkan jiwa kita. Maknanya jiwa yang mati, jiwa yang kering, jiwa yang gersang dapat dihidupkan dengan Al-Quran. Dia umpama macam hujan air kan. Maknanya bila turun hujan maka tanah-tanah itu akan digemur, disuburkan. Maka akan berlaku pergerakan-pergerakan. Bila kata hujan tu kita tengok kalau banyak kita tengok dalam apa nama video dari internet dan sebagainya, dia tunjuk bila air itu jatuh atas tanah tu kan, mengecil tu, bagaimana apa yang berlaku. Tanah yang gersang tu tiba-tiba ada pergerakan kan, pergerakan ni dan akhirnya dia bergerak hidup, dan kemudian ada tumbuh tumbuhan yang kecil-kecil dan sebagainya. Benih-benih pun mula merekah. Nampak tak bagaimana? Itulah konsep. Itulah konsepnya Al-Quran. Bila dia turun, tapi dia turun Al-Quran, dia turun dalam hati kita. Hati. Macam hujan tadi dia turun di tanah gersang ataupun di Wadi Al-Aqiq tadi. Wadi Al-Aqiq hujan. Tapi sekarang Al-Quran dia turun dalam hati. Dalam hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula mengajarnya kepada para sahabat dan memasukkan pula ke dalam hati para sahabat. Jadi sepatutnya kita, usaha kita macam itulah.
kita sepatutnya cuba memasukkan Al-Quran ini ke dalam hati orang yang kita nak dakwah. Jadi kalau kita tak berupaya untuk memasukkan Al-Quran ke dalam hati mereka, maknanya dakwah mereka tidak benar-benar berkesan. Jadi ini penting ya, untuk kita memahami ini. Mungkin itu anak kata tadi tak cukup Ustaz. Mungkin kena darah 3 lagi. InsyaAllah kita akan panggil lagi kalau ada ni lah. Mungkin kita akan boleh kita selang-selingkan dengan Ustaz Irfan itu, insyaAllah. Sebenarnya pun belum pernah dengar lagi Ustaz macam tazkirah tu dah dengar. Cuma uraian-uraian yang macam ni belum lagi. Jadi alhamdulillah Allah izin ini semua adalah susunan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah susun supaya kita insya-Allah mendapat manfaat dengan kehadiran Ustaz di sini insya-Allah. Kita sambung siri kedua. Boleh. Banyak siri pun tak buat. Sampai kita bersama insya-Allah. Jadi cara praktis manfaat InsyaAllah. Jadi sebelum tu kita nak buka kalau ada soalan-soalan ke, kalau nak tanya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Satu topik yang sangat hebat lah. Sangat basic tapi sangat basic, sangat penting dan selalu disalahfahami ya. Sebab Al-Quran ini dipahami begitu, masyarakat umum dia faham satu lah, hanya sekadar takar dan biar jemaah mengaji ni sampai jauh fakta dari tafsir. Kadang-kadang macam tafsir ni jadi baca tafsir pula. Tafsir ni kalau mengaji Quran yang ambil wudu satu lah kan, ambil wudu nak pegang Quran pun sampai suci, sampai nak ambil wudu sampai tak baca terus. Jadi pemahaman yang sangat gharib kan, yang menyebabkan jauh daripada Al-Quran. Itu satu masyarakat umum. Bagi mungkin orang yang da'i, orang yang nak mengajak manusia kepada Allah SWT dan sebagainya, kadang-kadang kita terlepas menjadikan sentrik ataupun menjadikan Quran ni dia punya ruh dia sebenarnya. Semua kitab-kitab yang macam Ustaz Wasan, Ustaz sebagainya, sebenarnya benda ini yang sentral dia. Sebabnya kita mesti mulakan tarbiyah imaniyah, ruhiyah, jiwa kita ini sepatutnya. Yang nak kita agak kadang-kadang off tangent, sebab kadang-kadang kita jadi macam benda tu jadi secondary, Quran jadi secondary. Sebab dia dah pecahkan ilmu tu sampai begitu banyak dia punya topik-topik, sub-topik dan sebagainya. Akhirnya kita buat tu sub-topik tapi kita tak boleh kuasai. Sebab kalau kita kalau kita menguasai Al-Quran dalam paling basic penguasaan, iaitu memahami yang apa tu, yang Quran, the original Quran lah, bukan yang tafsiran tu. Kita dah begitu hebat lah, begitu kuat lah sebenarnya dalam kita menguasai teori-teori yang lain. Jadi sesuatu yang rasa sangat hebat yang patut kita tekankan supaya kita boleh membangkitkan jiwa kita yang gersang ni menjadi jiwa yang hijau bugar segar untuk dakwah ya Allah. Jazakumullah khair. Itu tambahan dan penegasan dari saya. Jazakumullah khair, insyaallah. Semakin memberikan semangat kepada kita insyaallah. Ada soalan? InsyaAllah kalau tak ada, maknanya kita akan mungkin kita akan sambung lagi. Tapi oleh kerana kita buat 2 minggu sekali, jadi kita dah ada Ustaz Asmiruddin dan kita ada Ustaz Irfan, jadi mungkin kita gila-gila dengan Ustaz Irfan. Ya? Macam mana? Buat setiap minggu. Buat? Setiap minggu. Boleh ke? Semangat. Boleh. Yang itu kita bincang, mungkin kita bincang dalam mesyuarat JKT kita. InsyaAllah kalau ada apa nama permintaan lah insyaAllah. Jadi sebelum berhenti nak buat promosi sikit lah. Mungkin ramai yang dah tahu tentang kehadiran ada satu majalah baru majalah Jom.
mungkin ada yang dah beli dan sebagainya. Tapi kalau tengok dalam Facebook ataupun dalam website banyak diceritakan. Jadi majalah Jom ni diusahakan oleh Syabab. Syababul Ikram. Syababul Ikram. Walaupun majalah ni tak ada nama Ikram ataupun logo Ikram pada majalah ni, tapi boleh katakan 90% daripada penulis-penulis yang ada dalam majalah ni adalah ahli Ikram. Dan di antara penulis tu adalah Ana sendiri. Jadi untuk mereka telah, ketua pengarangnya telah minta Ana tulis sikit juga dalam ni setiap bulan. Jadi ada satu kolom fokus utama, dan yang satu lagi tentang bawah takwin, bahagian takwin. Jadi sebenarnya majalah ni dia majalah dakwah untuk pendakwah muda. Pendakwah muda. Konsep dia kata dakwah itu mudah. Dakwah itu mudah dan bukan sekadar kewajiban, tetapi gerakan yang menghidupkan. Memang tepat dengan apa yang kita bincang tadi. Gerakan yang menghidupkan. Jadi bagaimana nak menghidupkan itu? Dengan apa? Dengan Al-Quran. Maknanya dia nak menggerakkan untuk menghidupkan dakwah ni, maknanya kena hidup dengan Al-Quran. Jadi jom kita laksanakan. Jadi memang tepat sungguh. Anda masa mula-mula tengok ni, anda tengok memang tepat. Dia punya pemilihan nama, apa dia punya latar belakang dia, apa semua memang tepat. Dan juga dalam ni pun sesuai dengan orang muda lah, orang muda-muda. Kalau tengok dalam teaser yang tu memang itu semua pelajar-pelajar Rusia, pelajar-pelajar kita di Rusia. Dia membuat teaser tentang majalah ni. Memang cukup ni. Ada seorang orang Kelantan, dia cakap Kelantan. Dia cakap Kelantan. Kalau orang luar mungkin tak faham ke dia kecek tu. Tapi kalau dengar tu, kalau orang Kelantan memang anak orang Kelantan. InsyaAllah. Sebenarnya alhamdulillah kita berada di Shah Alam ni. Yang paling dekat kedai yang jual ni adalah di sini, di Azin. Azin tahu tak? Azin yang sebelah kedai Mama belakang kan? Kedai Azin ada jual kan? Jadi harganya adalah RM6. Kalau Sabah Sarawak RM7. Jadi boleh beli di kedai Azin. Anda sebenarnya sebab anda penulis dia orang bagi free, tapi dia orang kata nak post pada anda, tapi sampai sekarang anda tak terima lagi yang free. Jadi anda tak sabar nak menunggu yang free, anda beli. Sebab nak tengok apa benda kandungan dalam ni. Jadi insyaAllah mudah aja, RM6 ya. Jadi boleh beli dan jadikan ini sebagai teman kita. Selain daripada Al-Quran yang kecil ni, kita tak dalam poket, ni pun boleh juga lah, tapi besar sikit lah, tak dalam poket. Kalau awak boleh kot, tak kalau dalam apa, beg duit dia tu boleh masuk, boleh baca santai-santai. Di samping menunggu naik train, daripada sini nak pergi ke KL ke mana ke, boleh baca. Jadi alhamdulillah kita sebelum kita tutup, kita akhirilah majlis kita dengan doa. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد استمعت على محبتك وأنت
شريعتك ووثق اللهم رابطتها وأتمدها وأهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخلو واشرح صدورها بخير الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأعمدها للشهادة في سبيلك وأعمدها للشهادة في سبيلك وأعمدها للشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. InsyaAllah kita tutup dengan tasbih ibarat salat al-asr. Aku nanti kau boleh